akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di na aktalikudan, punasem day tadwa-dwa, agpalawag agman. Di kinapudno na, tunggal kasangay mo, siya tay di makait na. Amok ngay ti gustuem, adaak sibay mo, na aglalailuken ka. Adut nagkuranga, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayate, daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, tadyak kaya't ngayon ka masaktan. Adut nagkurangak, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayaten, daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, tadyak kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpagitan, tadyak kaya't ngayon ka masaktan. Anda inak na sabat, umakit ngem nalapsat, inis makikimid ma, nagtibayo to'y kaungat. No tilanga tinet paudi, ipamaginawaw sexy, at ang wensan ti 60, nung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pailat inababato, makaalino ti patong na, makaparugso pailat kinina. Agbabaketa, isut kun nada kanya, uray manuy uyawen dat di
damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Yeehaw! Di pumatol iti bakit, kaskala at tadlangit, awan sa pulin di kinasamit, arakok na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbang luawan mintis, urang dukuri bet-bet, awan sa pulin minakinagaget. Dakelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akaromansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kunkunada kanya, uray manuy uyawenda, di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Di pumatol iti bakit, kaskala at daglangit, awan sa pulin ti kinasamit, arakog na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbang luawan mintis, urang dukuri bet-bet, awan sa pulin minakinagaget. Dakelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akaromansa, nagpayduma ganas na. Agbabaketa, isut kunkunada kanya, uray manuy uyawenda, di damit rikna, tuy marikna. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayat. Di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan ayat. Sakpay nga imadayo ka, nagkariak nga urayen ka, tawen man iti palabse, jak to'y taas sa miren, to'y puso di mamali. Ay tatlaglapitin, sumisog man ititunte, jak tu'y tapasang bayan,
naulpit adawe ti insang bay mo kanya. Isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anag sangsang ita. Nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser-ser biday to'y biyag. Ginugurkot oras ana ginom iti ara. Tano mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nagkas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapagkaragsaga unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat tin sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Biday to'y biyag. Ginugurkot oras ana ginom iti ara. Tanu mabarte ka sikatay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awaga. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Nagkas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapagkaragsakam unay no masakta na. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat in sukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi. Suyen tin na kinar arapaan
Saan nga isut lapeda sa ngalen taniayan. Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng iyakawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakari ako biyak ko ay ayatin ka ipatpate ka tinapuno. Ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyakawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno si kalaeng biyakawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno. Bulan ni Marso tananas pula ako ni Domingo ngununta ang tango ng tulagan sa kwan mo'y kita mansisijan namidi din mau nandagpo shima syudat ni bagyo Ashifay mahabulan mo waratali dahil inahat mo
para inan siya maganto. Mismo Farjun kasisin mo en po anto e agpaiso warahuno gayam badun asada po. Maliban mo't itin sa tan Lakda pa na buriduan Ang banaw itublay na pong sasan Nibin ako mala ay kesatan Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian. Kelvin Gonzalez. Yes, it's Ina Hernando. At Kimberly Agulay Adriano. Kasama ni Tita Melby de la Cruz Martin. Ayan nga po watching. Kay Kim Bornay. Luis Grace Kapapungan, Yes, Richelle Balchano Tabora. Ma'am Zenny Pasyon, thank you so much. Agalab! Yakka. Asawa. No! George Aldesa. Ayan nga po watching. Kasama ni Gilmar Bulan. Ayan. Sir Kelvin Gonzalez. Ate Linda Lunggoy. Si Mami Ira Susan, ayun na watching. Yes, sige, 500 viewers tayo natangaan daw. Ayan, thank you so much. Di ka din na awan nagkasulya, di na namin kumit amin ang pagragsakan. Ganyan din subad mo, sinaktang laing ko'y puso, di mo inilanan na puno kayat ko. Karim kaniya, inka kinalikodan, martir ako na ikalang. Anya pa'y tiser-servina, nasamit alangin langin ta. Awan ako, ang nagkapasulang kita. Kita din na awan nagkasulat. Kain pa ay ko amin ang kapain
mang perdi ng waswas kini ayan when na perdi. Yeah, thank you so much. Denggan nyo, tuy kantak, panggep tipas pasama. Dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagid ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, iposta bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isut sang kasipot na. Uraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday ta, tay agbibisin, at tadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantak, panggep tipas pasama. Dagiti galag ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagid ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, iposta bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no bubrana. Isuda kita, tay mang perperdi, day tati libanganda. No sikaket gimura, iti day tuy akanta. Nalabit amay saka, at ladakes nga apal na. Malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuiriknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuy biyag na
malipat. Nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimen tuirik na wen sikat tidamo nga ayan. Inganat mauyos tuibiyag, nagbalin ka na paset kaniyak. Uray awan kan kasman marikerik na tibarat arapok mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damo nga ayat. Ayat nangipay kaniyak, iti umuna ragsak. Narigat iti manglipat, iti damong nga ayat. Ayat nangipay kaniyak, iti umuna ragsak. Iti umuna ragsak. Di mo kad malagti, kay diinta panagmay maysa. Sirok na slag abulan, lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan, itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan, pakabuklan apagpatpatayan. Itak mariknan, barang day taayat. Di ka man nagkitaki, pamraya aglain ka. Ay ayaten ka, iti agnanayon. Jak tumauma, kariken sa batak, at dantuk
mukad malagi day diinta panagmay maysa sirop nas nag-abulan lugar nagimnasan sadyay na inyaplagdan itiinta pagidaan sadyay anay matangan pakabuklan ang pagpatpatayan ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak hadan tuken ka nusikat umununa para kanyak jak tumaramid day taken ka para kanyak jak tumaramid day taken ka Apay ingat na, dagiti chismosa, no nagtitipunda. Amin nga aglabas, iti newsfeed isut na bigla. Amin nga karuba, ket madilaw da, isut pagragyan agaapa. Dati sa utmaysa, ipadaranda no di makisayan ket nay nayunan dagita salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gabot da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malaen perperjenda kagayem da at nagtumit lang iti aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen ko dimkad mo dagiti kagayem mo adut sa uraliklikod mo kat nakasagod ay nagsaya at da ngem nabud puro pangiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gaput da kes nga apal dati dagduma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan na nga agkakadnoa awan krenot ngiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gaput na kes nga apal dati dagduma
dua. Ni bakit inisulti aga na ay eksangsan ken agrong rungaa. Pasaray iwadag na, pasaray kuktaran na, inikikis na dirinantun kaya. Ilangan bakit inisulti aga na kasla bato-batog nga nakaoka ka. Tunggal no agintek, umutot pinabangsit, sabayan at agis buwi tingget ang set. Hindi tanaganaken, di bakit ko ay sa Pulentina imas sa kaldo. Lupo kada pitso, inana asul-sulo, kasla agalon ko na reklatilo ko. Anay, ako po na, litsim lakay litsim, di pukpukaw na. Jakton kayate, di ungtungaw na, kasla maset up kan jay patong na. Daytan bigla, hira na, nagpatangken kinagat na daytoy iba. Pinaayata sa bagsakaanan na, limwardi ubingaw ang tagtagarina. May sangal daw na pailati balita, kumit makit matman di matmatanan, kasla kayat na di at si Pungkwan, nalipatan at sakit panaganap na. Anyagat din tayakin kukon na, jaktun kayaten di pukpukaw na. Isudagayam tinakinsat aran na, isudat mami may round to pa, isudat mami may round to pa, isudat mami may round to pa. Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Anyat al sanday tarupam, apay kastoy nagmanagan. Problema di mamenggan, kas mandi ang patinggan. Di kapulos mangdwa-dwa, sakit na ke mapugaw da. Problema wenno baknan, problema at katulad ka. Pimanaw ni asawam, ni kumpadre ina sinurutan, apay isut ing kapag barbartekan, ang pangkisen panagkitam. Sana dosena nga anak iyo, awang kadin ipagkan mo, apay adi ka at trabaho, tapnon at kapagbiag mo. Agring kanukabsat ko, parang kitang iwaras mo, parang duwa-duwa ipugaw mo, parang balbaliw iwardas mo. Nuwan yaman di problemang ngaing kapag parikutan, di sumbat kuday ta, ket at damit lakem ka. HBO Records and Oliver Productions. Agsusukot
nga ututang isukat ingka maglemlemengan abay di mo isardeng dayta parang pustam di ta sugalan agasamon tasubsub mo at dinurap di kayong mo daytat na ganap mo tanabitap ken chismoso naskit dayta batirang mo naplupay ta gurong mo gapot kinapangas mo namalmalo ka karubayong o aniat naganap mo gapot kinabuklis mo nagsuwitik ka gobyerno pagbaludang di pagsat mo Agring kanukapsat ko parang kitang iwaras mo parang tuwadwa ipukaw mo parang balbaliw iwardas mo nawan yaman di problema hingain ka pang parikutan di sumbat kuday ta ket at damit laken ka Agring kanukapsat ko parang kitang iwaras mo parang tuwadwa ipukaw mo parang balbaliw iwardas mo nawan yaman di problema ngain ka pang parikutan di sumbat kuday ta ket at damit laken ka di sumbat kuday ta ket at damit laken ka Inayak ka iti napugno Inpatek ka rikna ken puso Ngem sinayang mubiyag ko Sinayang mo adu a sakripisyo Jakman ni namnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di maratran napudno nga ayan-ayan
inpatekat rik na ken puso ngem sinayan mo biag ko sinayang mo adu a sakripisyo jakman a ninamnama akas tuy ti pagtengta kasladi marakra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa ang puso mangipateken kat napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiak ko tawan kan tuy sinong ko lipaten kan ubiak ko
Agyaman na ti ayat mo, agyaman na tinadong mo, may lain na ipateg ka, kung palbibiyag na dungdungwen ka. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na pamateg mo, kwanti puso kin panuno, umpal tanem siksikan mo. Nakikita ka sa marikina, magkakatsidong ko, ito'y tibiyag ko. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na tinadong mo, hanggang lain na ipateg ka, kung patibiyag na dungdungwen ka. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na pamateg mo, kwanti puso kin panuno, yung pandanig siksikan ko, kwanti puso kin panuno, yung pandanig siksikan ko. Ayan, sabag kumandata ng isang request. Bagat met kay kaidi anugan dat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngami ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpagada. Rinuruwag ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naglata kinit kita into nagsara ka kusilapan ka ipasulit tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparing na ang nagbiyagang nga awan ka
mababawikan na ang meres mo't nagdikduta ay I'm sorry, damage has been done. Tsakmeting pangarap sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan nga siya ket panawa. Into nagsarap na kung silapan ka, ipasulit na to'y mata ako mitakit ka. Sa tupay pangato en ipababa, kastantot manang iparik na ang nagbiyagang naawan ka. Ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka, bareng nung kabailak to naaramiden na. Ikaw nagsarap ka kung silapan ka, ipasulit ko to'y mata ako mitakit ka. Sa tupay pangato en ibababa, kastantot manang iparik na agbiyak kang maawan ka. Tuy pusok ket na ikalang nagiptur kinet ka, kaslajag palasatan panubok ananaway ngayon ka insangay. Nu'y di tilumpo
Day dati ka rin biyag ko, pusok ng namnama, ke inuturay ka, aldaw ang naglabas, kanayon ka asiksik ka, tawag mo kensura, awan man, diin ng mauran. Di tunggal darigman, no inak at may maysa, awak di marikna, no dila sa empty kaungga, lipaten kan kuna, ngem di ka ba elanday ti puso, daagin ganita, ay ayaten kalata. Tawen nga naglabas, diyan ang nakalipas. Apay nga minadig ka, palipatan, tinoran-noran sika, tiyak dato'y kaunggang, lupay, tuwid tulgumin sukat mo, di sa balik, sangit ni ayat-ayat intaman, inwaksi. Di ka palipatan, aniyan nga nagsakit, idi mapaneknekan, nga adan sa balik, diin ka insukan, sa emket pandusa, diin ka insubat, na puno nga ayan, pusok lae tinusugan, akes kinsenaan, iptura alam abet ti pandusa. Apay nga minatig ka, palipatan, tinoran-noran sika, tiyan dato'y kaunggang, lupay, tuwid tulgumin sukat mo, di sa balik, sakit ni ayat-ayat intapan, inwaksi. Di ka palipatan, apay nga minadig ka, palipatan, tinoran-noran sika, tiyak dato'y kaunggan, lupay, tuwid tulgumin sukat na, di sa Si kantay kapintasan ta naglabas itay tarupang, kiday mo anahitan sinukat ang pinaagdam, buhok mo na kulayan, pintas nga na pusanan, di dagas nahan nga nila kay mo, di kay sagsaganaan. Mandet ti makibibiyang, luisot ti pagragsakam, uray pa'y amin kan kakit na yunam, sang ulikot pa ekstensyonam. Angem kumaisardeng mo kuman, talagay mo alip-liputam, taisot ng atlong kaniyam, hindi bardang isip ka paila. Ay maulawak sa wel, maulawak sa Mildred, jakmetet mataros ang tiktiklay mo analimet, Mildred. Kunak no tay ka din ng asawang din ka, patpatig, aturot kan kandi ka paila marmar na.
wen maulawak sa Mildred. Gamitin mataros ang tikip mo ano limit Mildred. Unak tutay ka din ng asawa tiin ka ipatpating. At karon ken di ka payla amarmarnet. Si kanti ka baknangan tilaad at pagpalpalain langam. 24 oras ka nga online, puro surfing gaganan tatay online. Kasanungat amit ay pamilyam, di pa'y pulos sa mapagservyan. Kasta narudin iti upupram, balang kantis kanto pa'y lang. Manang po dapay oras mo, at anangin di tabyak mo. Maan ano nangisip kudil mo, weno narasay takit kiday mo. Di napateng may marisat lakay mo, tay nangaglon kintar si bumo. Papuda web na itapuso, day tatpintas anaputno. Papuda web na itapuso, day tatpintas anaputno. Nagsamit ala, gibendi ayan, ayan, anak nuan takne. Siyak ket si siyak, tulaeng tong palbiyak mo, ti ay ayaten. Ngem anyan, anak rangga, tiga sat ngain sang bayon. Paten narsaan, mapu kawen namnaman. Nagsamit ala, dipendi ayan, ayata anak nuan siyak ket si siyak, tulaeng tong palbiyak ko, tiay ayaten. Ngem anyan, anak ranggas, tiga sat ngain sang bayo. Paten narsaan, napu kawen ng nama. Ayan, ayata anak nuan takne. Siyak ket si siyak, tulaeng tong palbiyak mo, ti ay ayaten. Di sudi ayat kulit insu papak mo, nagulpi ket din ayat, tigasan ngayon sang bayan.
agbiyak amalmalay panawan kan ubiyak ko panawan kan. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Nuamula kuma tunggal makita ka naragsak a makipatpatang ken kuana inak marikrik na dudugtoy kaungga ket syaktay di magkait na nukumanan mabalin alipaten ka yentoy puso si kalang di ikis na nuamum la kuma sakit kinut-ut na kemuray to kasta pamatek ko kengkat dan tulata ketip turak
ket sabay kuma naragsakan tulata. No amumla kuma tunggal makita ka naragsak makipatpatang kenkwana inak marikirik na dudugtoy kaungga ket syaktay di makait na no kumanan mabalin alipaten kan yentoy puso si kalangtik ikis na no amumla kuma sakit ken ut na kemuray nung kasta pamatek ko ken kadang tulata ket iturak amin uray ti puso addan ken kuana ket sapay kuma naragsakan tulata. Ket iturak amin uray ti puso addan ken kuana ket sabay kuma naragsakan tulata. Ket sabay kuma naragsak kay to na dua.